Adamo: Kio estas via adreso? Kio estas mapo? Nia universitato estas tre bona. Nia patrino kaj nia patro estas niaj gepatroj. Ŝia hundo loĝas en nia hejmo. Adamo kaj Sofia estas iliaj gepatroj. Jen mapo de la universitato.